Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1 wa wĩoo, mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 30 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2026. Nĩ ũtũngĩa mũvea nũndũ ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda, vala tũkũmbanĩsye maũvoo kuma Ũkamba na isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na maũvoo makonetye mathaũ. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wachukue hiyo kadi, alafu mwaka ujao Ruto apigwe risasi moja kwa debe. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya. Ndongoi sya ũlei kwambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtano ĩlembetanĩ ya Ũkamba. We are targeting to register 8,650. Target yetu hapa Kitui ni 60,000. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula. Vava no Wiper kuma nthĩ mpaka va mũsumbĩ. Tũnenge Kalonzo asikalĩ make. Ngavana Wavinya Ndeti kũthuthya Akamba kũkwatana na kũkwata mbau Kalonzo Musyoka kũkitĩa ũsumbĩ. Daktari Oburu Odinga ndiyo kiongozi wetu na heshima ni lazima idumu katika chama. Na ngavana wa Mombasa kwenda ndongoi sya Linda Mwananchi kũnenga Oburu Oginga ndaĩa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa ĩvinda yĩasa na nthĩnĩ wa monyuvani mavĩtũku, mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩĩtwe ĩyĩwa kana yĩna kura nini vyũ. Ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kura nĩyambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩvo tũũkũlya we wĩona vaĩle kwĩkwa ata nĩ kana Akamba meyĩandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kula. We wĩona vaĩle kwĩkwa ata nĩ kana Akamba meyĩandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kula? Tũnengelelye woni waku kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ, na nĩngwĩthĩwa ndisisya woni waku tũendeeete na vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa katĩ wa angĩ nĩmambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtano ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na vala mathuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kula kwa wingĩ kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwaka tũendete. Atongoi aa nthĩnĩ wa ndambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Makueni nĩmathingĩlĩla kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũminũkya President William Ruto na kwovosya nthĩ ya Kenya, ĩla maweta ta yĩendeeye naĩ. Mwandĩki witũ Mũlei Mũlinge nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na nĩtwĩthĩwa twĩũnengeleelya o tũendeeete. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane na kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa nzikayo syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Aineena ndambũkanĩ ya atongoi ma ngalĩko ya ũlei kaũntĩnĩ ya Makueni, Ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau kyama kya Wiper na kũsakũa ndongoi syonthe kuma kyamanĩ kĩĩ nĩ kana kĩthĩwe na vinya na wasya. Susan Kavili ena maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathuthya mbaĩ ya Mũkamba yũngame ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka twendete. Ĩngĩ aikũlya Akamba masakũe atongoi ma Wiper kuma kĩvĩla kya MCA kwambata. Ithyĩ twĩ ma Kalonzo kana tũi ma Kalonzo? Nĩmweew'a maikwenda safari ya Mburukenge? Nĩmweew'a Tũnenge Kalonzo asikalĩ make ma athi national government na kũu county atie asikalĩ make. Vai kĩndũ kĩ aibu ta andũ kuma nza mayũka ũtũtavya ĩ, ĩndĩ inyw'ĩ mũilyĩ ata? Nĩmũmbelewa? Nĩtwĩvanga. Nĩtwĩvanga. Nĩtũmwony'a tũvanga, tũmakĩva. Nĩmwĩw'aa ala mangelaa nĩ ũndũ masya, no kĩkũta kyaũ? No kĩkũta andũ ma kyaũ? Aineenea ndambũkanĩ ya ngalĩko ya ngwatanĩo ya ũlei kũya kauntinĩ ya Makueni, Ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwenda atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ kwĩthĩwa na ũũmwe, aiweta kana nĩmo wĩkwatyo wa Akenya. Ndugu zangu, the principals yangu mimi ni kuwaombea na kuwaambia Wakenya wanawaangalia. Nyinyi wote kwa nguvu za Mwenyezi Mungu lazima mkae pamoja ndio muweze kukomboa hii Kenya. Na hakuna mmoja wenu atatoka. Yule atatoka, vile Matiang'i ametuambia, na sisi tutaambia wananchi vile watafanya huyo. Kwa hivyo na nyinyi lazima mkae pamoja, si ni sawa? Nĩtũmavoya mekale ĩmwe. Mkae pamoja, these Kenyans are looking up to you. Kenyans are looking up to you. Hawana hope ingine, hope ya Wakenya ni nyinyi. Kwa hivyo muwashike, tutembee na nyinyi pamoja. Kavindanĩ kau, ngavana ũũ wa Masakũ nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩyũmbanĩtye kwosa kula kwa wingĩ nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana Kalonzo nĩwasumbĩka mwakanĩ wa 2027. Sisi kama Wakamba tutachukua kura. Nĩtwosa kura kana tũyosa? Tuko kadi. Tuko kadi. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kauntinĩ ya Kitui ĩvanĩĩe kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula 60,000 nthĩnĩ wa ĩseso ya mĩthenya 30 ya kũandĩkĩthya akũni ma kula kwa wingĩ, yĩla yambĩĩa ũmũnthĩ Kenya yonthe. Ũu nĩ kũatĩanĩa na ovisa mũnene mũũngamĩi nzamanĩ ĩĩ ya IEBC kauntinĩ ya Kitui, Macharia Gichichi, vala aineena waweta kana kũvikĩa ũmũnthĩ nĩmaandĩkĩthĩtye ene nthĩ 10,000 ta akũni ma kula kuma ĩla ũandĩkĩthya wa kula wambĩĩe mwakanĩ mũthelu. Aiweta kana thĩna mũnene nĩ kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ kauntinĩ ĩĩ mate na ivandĩ, aimenda kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Hosea Kĩmanzi ena ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Macharia, na ũla nĩwe ovisaa mũnene wa nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, nĩwasya kana nthĩnĩ wa ĩlungu ĩĩ ya mĩthenya 30 ya kũandĩkĩthya ũtalo mũnene wa akũni ma kura, nzama ĩĩ kauntinĩ ya Kitui ĩna mũvango wa kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura 60,000, aikũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya. Kwa hii msimu wa siku 30, target yetu hapa Kitui County ni 60,000. Hao ndio kwa siku 30 tunataka tuwaongeze kwa register yetu. Na niseme, tumekuwa tukifanya hii zoezi kwa maofisi yetu ya IEBC, na hapa Kitui County tumeandikisha watu moja mwingine 10,000. Na kwa vile tumefanya ukilinganisha na taifa mzima, Kitui tumejaribu, sababu tumeshikilia namba 4. Kavindanĩ kau, Macharia aiweta kana kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ mate na ivandĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui nĩ thĩna mũnene ũetete ũtalo mũnini wa ene nthĩ ala makwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, aimenda ene nthĩ aa kwosa ivandĩ na ĩtina kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kura. Changamoto ile tumepata ni tukienda kule watu wengi bado hawajachukua kitambulisho, sababu kitambulisho ndio lazima ndio upate, uweze kuchukua kura. Kwa hivyo naulizia wale ambao hawajapata kitambulisho watembelee hizo idara ile ya kujiandikisha ndio mtu apate kitambulisho, aipate, alafu akuje kwa tume ya uchaguzi achukue kura. Nake Stephen Kimongo, na ũla nĩ ovisaa mũnene wa nzama ĩĩ ya IEBC kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, aiweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũandĩkĩthya ũtalo mũnene wa akũni ma kura, aikũlya ene nthĩ na ene kĩanda kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa na nzama ĩĩ ya ũnyuvani nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Wa kĩsio kitũ kya Mwingĩ, onthe Aisilamu, Aklĩsto, ashikadau onthe ala mekw'o, ona machifu, ma assistant chief, twenda ũmũkũlya nĩ kenda andũ meyumĩlye, nĩ kenda tũkwatĩanĩe ũndũ wa kũandĩkĩthya akũni ma kura. Ni zoezi la umma. Sisi zote tushikane na tuhubiri hii injili ya kuchukua kura. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Maũvoonĩ makonetye asu nĩ kana ĩvindanĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yavingũa ĩseso ya mĩthenya 30 kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kula, ovisa mũnene nzamanĩ ĩno ũvonge wa Matũngũlũ Sahara Ibrahim nĩwaweta kana mavanĩĩe kũandĩkĩthya akũni ma kula mbee wa 8,000 kĩlĩonĩ mbunge kya Matũngũlũ, vala kĩla wodi ĩkwĩthĩwa na isese itatũ sya kũandĩkĩthya akũni ma kula. Sahara aweta ĩseso yĩĩ yĩ kĩlolonĩ kya kũvikĩa ene nthĩ isionĩ syonthe sya ndũanĩ, na nzama ĩno nĩyũmbanĩtye vyũ kũandĩkĩthya ene nthĩ vate ũvĩngĩĩsĩku. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Sahara aweta nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ nzama ya IEBC ĩvanĩĩe kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kura ũtalo wa 8,000 kwambata, kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ĩseso ĩthelu ũtalo wa ene nthĩ ĩtheo wa 2,000 meyumĩlye kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, ũla wĩ ũtalo mũnini mbee wa kĩla mavanĩĩe kũandĩkĩthya ta akũni ma kura. So we are targeting to register 8,650 voters within these 30 days of ECVR for Matungulu constituency. The previously registration that was going on at the office, we had a target of 2,163. We only managed to register 1,261 as at yesterday, and we transferred 93. So we know that that is a bit low as per our expectation. Nthĩnĩ wa wodi itano sya Matũngũlũ aendee na ongela kana kĩla wodi ĩna isese itatũ sya kũandĩkĩthya akũni ma kura, aimakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũtũmĩa ĩvuso isionĩ sya ndũanĩ kwĩyandĩkĩthya kwĩthwa aingĩ mataavika maovisinĩ ala me nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Matũngũlũ. We have started the ECVR exercise this morning successfully. We have deployed all the machines that are set for the wards. We have three kits in every ward. Considering the excuses that the people, the voters are giving, like some wards are very far from the office, like Cheleni and Matungulu North, now that we have gone to the ground, to all the wards, we expect and we passionately appeal to the people that we take advantage of this period, because after the 30 days, again, the registration will only continue at the office. James Muvi na ũla wavulana na amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ, na akĩweta kana amũika mena ĩvuso ĩseo ya kũvĩndũa ũtongoi na kũete maũndũ ma maendeeo isionĩ syoo. Every vote counts. Every vote counts. Na kura yako inaweza badilisha mambo. Usiseme, "Mimi hapana, sitapiga kura, natafutia mtu kazi." Hapana, usipopiga kura, ujue umepea watu nafasi kuchagua ule kiongozi mbaya. Saa hii Gen Z wanataka nafasi za kazi. Na tukiwa na Gen Z wengi kwa mbunge, mambo ya Gen Z itasikizwa. Mambo ya Gen Z itaweza kupelekwa na mbele na uone makazi imepatikana. Kwa hivyo naomba wana Gen Z tutokee kwa wingi, tupige kura. Hauwezi badilisha kura na kutembea kwa street. Hauwezi badilisha uongozi na maandamano. Kwa hivyo naomba tujitokeze kwa wingi hii wiki yote na the other coming week. Tufurike hapa tuweze kujiandikisha, kila mtu akuwe na kadi, tuweze kuwa na uongozi ule tunaohitaji. Ethĩwa amũika nĩmaendeea na yumĩlya kwa ũtalo mũnene kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, veoneka kana namba ya ũtalo wa kura vaa Kenya na isionĩ mbingĩ yĩ vo Ũkamba nĩkũendeea kwongeleka na kũĩkĩĩthya kana nĩmasakũa atongoi ala mekwenda nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kumanwa na maũvoo asu, ĩvo tũũkũlya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩĩtwe ĩiwetwa kana kula syayo nĩ nini. We wĩona vailĩte kwĩkwata kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ĩĩ nĩyĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula? Tũnengelelye woni waku kwa 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũisonga na mbee nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meũweta nĩvatonyeka mĩĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩivukũwa kũya Kericho, Nyamira na Siaya ĩkethĩwa yĩ ya ala makwie maandamanonĩ ĩtina wa President Ruto kumya mwamũlo andũ mathwe. Nthĩnĩ wa ndambũka ya atongoi aa ĩla matwaĩĩsya Mbooni, kaunti ya Makueni, mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa syĩko sya ũaani ũũ na kwenda ũkunĩkĩli wĩkwe nĩ kana Akenya mamanye ũw'o ĩũlũ wa umo wa ikw'ũ isu. Titus Makau ena maũvoo. Nĩ ndambũka ĩla yatwaĩwe kĩlio mbungenĩ kya Mbooni masokonĩ ma Tawa, Mbumbunĩ na Kĩkĩma, na vala atongoi aa methĩwa maithokw'a na moko elĩ. Aineena na ene nthĩ, Kalonzo nĩwenda ũkunĩkĩli wĩkwe kũkonia mĩĩ ĩla yĩthĩtwe ĩivukũwa kũya Kericho, na vala waweta nĩvatonyeka mĩĩ ĩĩ ĩkethĩwa yĩ ya amwe ma ene nthĩ ala mooaiwe ĩvindanĩ ya maandamano, aimenda ene nthĩ meyĩĩvanĩsye ĩlevenĩ. Juzi, miili imepatikana ya vijana, na sisi tunahisi kwamba hawa ni wale vijana Gen Z waliouawa kiovyo ovyo na serikali ya Ruto, na wakaenda wanazimwa, wengine watatolewa sijui Migori, sijui wengine Nyamira, wanaenda miili inapatikana mass grave upande wa Kericho. Tunataka kama Wakenya tujue ukweli wa mambo haya. Ikiwa ni wale vijana waliuawa kiholela kwa Ruto kusema vijana wapigwe risasi miguu, tunataka tujue. Kijana mmoja mwanzilishi Masai kutoka Kamuthanga hapa Machakos County, alikuwa wa kwanza, alipigwa risasi miguu, akafa. Kwa hivyo, wangapi wanataka tukemee mambo haya ya uuaji wa vijana wa Kenya? Na ndio mimi narudia, mimi narudia, William Ruto alisema mpigwe risasi kwa miguu. Sasa kuanzia leo, vijana wajitokeze, wenyewe wamesema tuko kadi, wachukue hiyo kura, ndio waje wapige William Ruto risasi moja moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi moja? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũvea Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsye ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we wĩona vaĩle kwĩkwata nĩ kana Akamba meyĩandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kula nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ĩtina wa kwĩtha mbaĩ ya Mũkamba yĩawa yĩna kula nini. Na mũndũ ũkwasya, nyie avakũanĩasya kĩla Mũkamba w'onthe e vala ũĩ nĩeyumĩlye vyũ kwosa kula, na kĩla kĩtonya kũtuma Akamba mosa kula kwa wingĩ nĩ kũthuthany'a ithyĩ kwa ithyĩ, nũndũ ve andũ aingĩ vyũ matesĩ maana ma kwĩtha na kula. Kwoou kĩla Mũkamba w'onthe e vala ũĩ na athuthye ũla ũngĩ nĩ kana twose kula kwa wingĩ. Tũnenge Kalonzo vinya. Asyĩtawa Alex Mwana Mũthĩni, asya twĩloelete e kuma Ngilelya Ĩthanga. Ũngĩ asyĩtawa Philip Mũlili wa Kalawani, akasya, woni wakwa nĩ twĩthĩwe na civic education ĩũlũ wa ũandĩkĩthya wa kura kana ene nthĩ mambe ũsomethw'a vata wa kwĩyandĩkĩthya kura. Kwĩsĩla YouTube, ona mũndũ ũkwasĩtawa Mwasi Kĩmanzi ayasya, Akamba nĩmeyumĩlye kwosa kula kwa wingĩ. We naku wĩasya ata? 23915 syĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye na ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩloela ũĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaito ũitwe. Kwa ĩvinda ĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikeng'wa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtye yĩtĩkĩlĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ silye ta ũũ. Wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthoke kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA, na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD, na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus, vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus, ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus, ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center, vaa Tom Mboya Street. KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. No kwĩthĩa wĩsĩlĩte mathĩnanĩ me kĩvathũkany'o ta kũthĩnw'a nĩ maimũ, woi, mathabaũ ma kĩ-mũsyĩ, kana ũkethĩwa wĩ o na makoani, maũwau makũatĩĩe, kwĩthĩwa ũimenwa nĩ andũ mana, kana kwĩthĩwa wĩa waku wĩ na mathĩna. Yu Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, ũla wĩ kĩsionĩ kya 240 Katolonĩ, mũsyĩnĩ wa Masakũ, e na ũsũngĩo wa mathĩna aa monthe. Pastor Daniel John nĩwĩthĩawa na maũthaithi kĩvathũkany'o kyumwanĩ, vala wa katatũ wĩthĩawa na ũthaithi wa ĩmwe kwa ĩmwe, wa kana akethĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo, wa kyumwa kũkethĩwa na ũthaithi wa kĩokonĩ, na kwambĩĩa saa 8 ayĩthĩwa na ũthaithi wa ũvosyo na ũthasyo. O ĩngĩ, kwatĩanĩa nake Pastor Daniel John kĩla wa kana kwambĩĩa saa 1:30 kũvika saa 2 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV. Kwa ũvoo mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, kana ũmwandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ya WhatsApp, ĩla nĩ 0734745909. Pastor Daniel John e na ũsũngĩo wa mathĩna maku. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa katatũ Makindu Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 31 twĩ Mombasa, Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 31 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ ĩtukũ 1 mwei wa kana twĩ Matiliku Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Kĩbwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. O ĩngĩ twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũvoo ala twambĩĩisye namo nĩ kana ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa katĩ wa angĩ nĩmambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtano ĩlembetanĩ ya Ũkamba na vala mathuthya ene nthĩ kwĩyumĩlya. kwĩyandĩkĩthya kula kwa wingĩ kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwaka twendete. Atongoi aa nthĩnĩ wa ndambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Makueni nĩmathingĩlĩla kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto na kwovosya nthĩ ya Kenya ĩla maweta ta yĩendeeye naĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Mboka ya atongoi ma ngalĩko ilĩ ĩla yambĩĩsye mũsyĩnĩ wa Tawa, kwĩsĩla Mbumbunĩ, Mũkũyũnĩ, Kĩlala na kũkũnĩa nzũma nthĩ mũsyĩnĩ wa Wote yũka kavindanĩ kala nzama ya IEBC yambĩĩsya rasmi ĩseso ya ũandĩkĩthya wa wanda wa akũni memba ma kula kĩsio kĩa kyethĩwa kĩ kĩmwe kya ĩlembeta ya Ũkamba na mũno amũika kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula. Wazazi wahakikishe watoto wamechukua kura, vijana wachukue kura. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya, kwa sababu your vote is the most trusted and definite in the Republic of Kenya. Kura ya Mkamba, it is a vote you can take to the bank. Mimi najua mkichukua kura milioni 4, kabla uchaguzi uanze, tutahesabu kura milioni 4 plus 1 ya Riggy G, tunajua tumeanza uchaguzi with 4 million plus 1 ya Riggy G. Nao Kambaitũ nĩmwĩsũve, nĩmwĩthĩe mũkwenda twĩnũkye kĩvĩla, nĩtwose ikura. Na andũ meana me tayari kwosa ikura isu? Nũndũ twenũkya kĩvĩla kyenũka, hii mchezo, hata Ruto hajui Mbooni, nadhani. Hajui. Yu nĩw'a nĩany'a vinya katũmĩa ithanga. Mwĩsĩ katũmĩa ithanga? Kyathĩ kĩvikie kaa kĩinavika? Ala kwasya kyathĩ kĩvikie kw'oko ĩũlũ. Ĩla ĩngĩ namwĩa nyamũ yaathawa yakyamana. Nĩkyamanĩte kana ndĩkyamanĩte? Yu twĩmĩatha mũkuthũ. Tafadhali tuchukue kadi, tupige kura, kwa sababu tunaweza kutaka yale tunataka, lakini tusipochukua kadi hatuwezi kufaulu kutoa uongozi huu. Kũvikĩa ũsakũanĩnĩ mũvĩtu, ĩlembeta Ũkamba yaĩ na mainyiva akũni ma kula milioni 1.7, vala ĩlembeta yĩthĩĩtwe ĩithuthw'a kũvikya akũni ma kula mainyiva milioni 4 kĩeleelonĩ kya kũmũvetanga President William Ruto ũsakũanĩnĩ twathi ta President wa nthĩ ya Kenya. Huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Na hii madharau ya wabunge ni ya nini? Ati wabunge, Kalonzo akiwa na mkutano Kitui, ati Wakamba MCA ati wako kwa Kasongo wanakula breakfast. Ni madharau, si madharau? Nyinyi Wakamba lazima mtafutie kiongozi wenu heshima. Hawa wabunge yote wanatembea na Kasongo, muwapangie njama kabla Kasongo aende nyumbani, watangulie. Mimi nimeweka operation inaitwa Fagia. Ati inaitwa nini? Ni ya kufukuza wasaliti. Ile Mkamba wote, akina Kawaya, wanaenda kwa Kasongo na huyu Kavaluku, muwapatie red card. Tula gavana, mimi sasa nakuambia namna hii. Kwanza, in the next few days, kama kuna watu hawana vitambulisho, kwanza wachukue vitambulisho. Wewe na gavana Wavinya, gavana Malombe, hakikisheni that you go round in a very special way. Watu wanachukua card ya kipande, kitambulisho, na kuchukua kura. Wameanza hiyo maneno sasa, kuchukua kura. Nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte, ĩlembeta ya Ũkamba ĩla ĩthĩĩtwe ngalĩkonĩ ya ũlii kwa vakuvĩ myaka 15 yĩthĩwa na anyanya maimbya kwinanĩ mwalĩ wa one term kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, vala atongoi aa ma ngalĩko ya ũlii mekwatĩte malembeta angĩ ma kula ta Western, Nyanza na Nairobi kũseũvya silikalĩ wa imbya, kumana na kĩla methĩĩtwe maiweta silikalĩ wa President William Ruto nũvalũkĩte mũvĩanĩ wa ũiiti, kĩsomo na kũema kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle kwa Akenya. Sasa ameanza kupora mali ya umma yote, sababu amejua baada ya hii term anaenda wapi? Nyumbani. Sasa wewe Duale, hii SHA mlipanga na Kasongo, mkaleta system ika cost 104 billion. Hiyo pesa mumeiba. Katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwamenda atongoi ma ngalĩko ya Linda Mwananchi kumanwa na mwĩkanĩsyo wa ndeto sya ndumano kwĩ kwĩ mũtongoi wa kyama kĩu Oburu Odinga, aiweta kana namba nene ya atongoi kyamanĩ kĩĩ kya ODM nĩmetĩkĩlanĩte na ũtongoi wa Oburu, ũtwi ũla ũkũweta kana nĩ wa aingĩ na nĩwaĩlĩte kũnewa ndaĩa. Nasir yu nĩwamwenda mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna kwĩthĩwa na mũũngamo mũlũmu ethĩwa nũkwenda kuma kyamanĩ, na vala ĩngĩ wooneka aitetea vanene atongoi ma ODM kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ kwa kumya myanya ya mawĩa kwĩ amũika, kũthĩnĩkĩa mathĩna ma itheka na kũmatetea Akenya maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Angelina Muse ena maũvoo. Aineenea ngalĩko sya Jomvu, mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya ODM, Abdulswamad Sharif Nasir, nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa atongoi ma Linda Mwananchi wa kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa mũtongoi wa ODM, Oburu Odinga. Sasa tuko na ndugu zetu wengine ambao kwamba wameona ya kuwa kwa sababu wao hawako katika nafasi, wanaweza kutukana Daktari Oburu Odinga. Mimi nawaambia, heshima si utumwa. Heshima si utumwa. Kama sisi wengi tumekubaliana ya kuwa Daktari Oburu Odinga ndiye kiongozi wetu, wewe ambaye kwamba ni mchache, ikiwa humtaki Daktari Oburu Odinga, tunakuheshimu maoni yako, lakini nenda kando, wacha sisi wana ODM tuweze kuendelea na safari yetu. Nasir nũkũweta kana atongoi aa mayĩ na agenda ya kũmateea ene nthĩ, aweta kana mena ũthasyo wa kuma kyamanĩ kya ODM ethĩwa ti eanĩe nĩ ũthũkũmi wa Oburu Odinga. Tunajua wazi ya kuwa chama ambacho kwamba mko nacho ni gani, na karibuni itadhihirika. Wako na chama yao ambao kwamba wameform tayari. Sisi tunawaambia kama hawana sera, kama hawana sera, wajaribu kuuza sura. Unajua kuna wengine, President juzi aliwaambia wafanye mazoezi na wale vyakula kidogo vya rotuba, wameinuka na wakasema ati rais anawatukana. Sasa jameni, kuambiwa kwenda gym unatusiwa kweli? Kuambiwa kwenda gym unatusiwa kweli? Kavindanĩ kau, Nasir nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa atongoi aa ma Linda Mwananchi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũweta kana atongoi ungu wa silikalĩ ya ũmwe kana broad based mayĩthĩĩtwe maisukumĩĩsya kũthĩnĩkĩwa kwa mavata ma ene nthĩ ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ. Na mimi nimesikia ya kuwa wanajaribu kuongea ongea katika mambo ambayo kwamba tunawaambia yale tushayafanya hapa katika Jomvu, title deed ambazo kwamba zilikuwa zimekaa tangu wakati wa ukoloni, title deed tumekuja tukazitoa hapa juzi. Hapa hapa Jomvu, watu wa Owino Uhuru, title deed naja kuwapatia title deed zenu baada ya kufanyiwa mambo ya adjudication. Kila mmoja awe na title deed yake katika maeneo hii. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũnĩ wĩ mũthenya wa mũthya wa nzama ya ũkunĩkĩli wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko mbungenĩ ya Senate kũnengane livoti mbungenĩ ĩsu. Magavana 26 nĩmaleile vyũ kũvika mbee wa nzama ĩsu ya CPAC. O na kũtw'ĩka nzama ĩno nĩnamũkũlĩtye Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmũete gavana wa Ilovi Johnson Sakaja kya vinya nzamanĩ ĩno, Kanja ndaneka ũu, kĩndũ kĩla kyalasimĩthya nzama ĩno kũmũthokya avike mbee wayo kũelesya nĩkĩ ũtanamwĩkĩa mbĩnĩ Sakaja, o na ĩtina wa kwĩthĩwa eevĩtie kana akamaetae magavana ala mavũthĩĩsya kũvika sikalonĩ sya nzama ĩno mwaka mweũ. Ena ĩlivoti. Magavana 30 nĩmaleete kũelesya umĩlu wa ũndũ matũmĩĩte ilovia sya kaũnti ila matongoesye. Kĩĩ kyaumbũka kĩkalonĩ kya nzama ya mbunge ya Seneti ya kwĩka ũkunĩkĩli ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ, nzama ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaũnti ya Homa Bay Moses Kajwang'. Maseneta maitelemya kũvĩtũkĩthya mwĩao wa kũmavata magavana ala meũlea ũnengane livoti ũndũ mathũkũmĩthĩtye ilovia kaũntinĩ syoo. Accountability is individual, because if you are given budget you don't account for, then why would Senate actually process allocation of revenue? It's not right. And Kenyans are really suffering. Something has to be done. What they are committing is economic genocide, and we cannot allow them to continue committing economic genocide. These resources belongs to all of us. Chair, there is a motion that we had proposed on the stoppage of funds. to some of these entities. And I want to believe that these 30 counties who have failed to appear, when you move that motion of stoppage funds to counties, these counties must be prioritized because we cannot give you money, then you fail to account. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno Moses Kajwang' nĩwawetaa kana kwa ĩla ya kelĩ nĩmekũmũthokya Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũelesya nĩkĩ kĩtumi ũtanemekĩa mbĩnĩ magavana kuma kaũndĩnĩ ya Samburu na Ilovi, ona kũtw'ĩka nĩwathanie kũmalasimĩthya magavana aa kũvika mbee wa nzama ĩsu. Nairobi, Governor Samburu, the Inspector General of Police had been requested by the Senate to produce them. The Inspector General of Police has failed to do so, despite making an assurance before this committee that all he needs is date, time, and place. We have resolved that we'll invite the Inspector General of Police to explain why he has been unable to effect the resolution of the House, and also for us to deliberate on how to ensure that in future, when we give such directions, they are not directions that are in vain. Maseneta aa nĩmawetaa kana magavana mai ĩũlũ wa mĩao, na nĩ wĩa wa inspector mũnene wa volisi kũthũkũma wĩa wake ũndũ weevĩtie kwĩka yĩla wathũngũlũlawa mbungenĩ ĩsu ya Senate ailika mwanyanĩ wake ta inspector wa volisi. The Inspector General of Police was vetted by a committee of both houses, and so he is still accountable to the people, he is still accountable to Parliament. And so we hope that he's going to take seriously directions and resolutions coming from the Senate. So, Chair, the non-presentation of arrest of the two governors, the governor of Samburu and governor of Nairobi, is very unfortunate, unless the IG is telling this country governors are above the law, the two governors. If he can come and tell us Governor Sakaja and Governor Lelelit are above the law, then we allow the people, then it will be a mockery. And Nĩ ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Na ĩndĩ kumanwa na maũvoo asu, maũvoo ma mĩtũkĩ nĩ kana maovisa ma volisi kwa oyu nĩmaendee na kũsimana na ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja, mamwĩkie mbĩnĩ. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ Regional Commander wa Ilovi, Isa Mohamud. Mbikĩĩa ona yu no maendee na ũsimana nake nĩ kana mavikie na kũmwĩkĩa mbĩnĩ na kũmumĩlya mbee wa mbunge ya Senate. Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩsa kwĩthĩwa na kĩkalo na mũndũ w'onthe kana contractor ũkwĩtw'ĩkĩthya ta wathũkũmie na silikalĩ ĩno atathũkũmĩte. Ũu waumbũlwa nĩ mũandĩki wa silikalĩ ya Masakũ, Doctor Muya Ndambuki, ũla o ta ũu waelesya kana silikalĩ yĩna mũvango mwĩanĩu wa kũĩva makontrakta mayo ala mathũkũmie mawĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ĩno. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Mũandĩki ũũ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Muya Ndambuki, nĩwathesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee na kũĩva thiĩ ila ĩtaĩtwe nĩ macontractors kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na maatĩĩe mĩao. Milioni 846 nikwĩkĩwa budget, nĩsyĩkĩtwe budget estimates-inĩ sya mwaka wa 2026-2027, na balance ĩla ĩkwĩtha yatiala mbesanĩ isu ya milioni 572 nĩũprocessiwa ta fast charge mwakanĩ wa 2026-2027, nĩ kenda ĩndĩ wĩthĩe vai pending bill o na ĩmwe ĩnatiwa. Kĩtumi nũndũ mwelekelo wa ngavana witũ nĩ kana ndaĩlĩte kwĩtha na pending bill, na nũkwenda atate ũndũ ũtonya nĩ kenda wĩthĩe pending bill yonthe yĩ out there, yonthe nĩwakĩlĩa ĩla ĩaraisĩie mwakanĩ ĩvindanĩ yĩĩ. Suppliers na contractors maitũ nĩtwĩsĩ wĩa woo katika ũthũkũminĩ wa andũ ma Masakũ. Tũtena supplier na macontractor, ve vinya kũweta ũtũmĩki wa silikalĩ andũnĩ ma Masakũ. Pending bills ti thĩna wa silikalĩ ĩmwe. Kĩla silikalĩ, silikalĩ syonthe, wasisya nesa Kenya nĩma, silikalĩ syonthe syona pending bills. Kwoou yĩeke kwoneka ta thĩna wĩ Masakũ yĩ yoka. Kya vata nĩ kana silikalĩ ĩmanye ve pending bill, na ĩ pending bill ĩikaptyewa mavukunĩ mayo ma mbesa, na imanthĩwa nzĩa sya ũndũ ĩkũkĩlĩwa. Ũu nĩw'o silikalĩ ĩthũkũmaa, na kuma tene Silikalĩ ithũkũmaa oou. Ũndũ wĩ ovo nĩwathingĩla kana silikalĩ ndĩsa ũkwatĩanĩa na andũ ala mekwĩtw'ĩkĩthya ma contractors. Ndaweta kana kwĩanana na mĩao ĩla yĩũngamĩe ũnengani wa contractors na kũĩvwa, vainenganĩtwe ũthei wa kũkwatĩanĩa na andũ mataathũkũmana na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Ve andũ ana mekwenda, matatonya na tũtatonya kũma identify na projects. Ũkethĩa mũndũ no twasye ũũ akũnie project ĩno kana ũũ ekie ũna. Lakini yu ĩla mũndũ welikya project-inĩ ya atw'ĩke nĩ tawe wathũkũmie, nake twasisya mavukunĩ maitũ, tũikũmwona, tũitonya kũ-engage nake directly. Nũndũ ve kĩndũ kĩtawa privity of contract. A contract yĩ parties ilĩ. Anybody else outside that contract nĩ a stranger to the contract. A stranger to the contract ndatonya kũka oke ũnegotiate a contract. Kwoou ta silikalĩ, wĩto witũ nũmwe kwa contractor kana supplier wĩ out there, ũkwĩw'a ena thĩna wĩ vandũ, oke twĩkale nake na tũineenany'a nake, nũndũ ũla twĩsĩ e mavukunĩ, tũi na ũndũ ũngĩ eka kũneenany'a nake na tũimantha ũlũngalu wa ũndũ ĩkoani yĩkũĩvĩka. Ĩndĩ kĩla tũtekwĩka nĩ kũengage mũndũ outside contract, nũndũ o naitũ ta silikalĩ twĩ ove nĩ mĩao. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ wa White House kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa, nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtua, wĩna ĩvinda mbĩte kuzu ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na mathaũ ma KPL ala nĩmalikile raundinĩ ya 26 wikendi ĩĩ, vala FC Leopards maendee kwongelanga mwanya wa point katĩ woo na imwana sya Gor Mahia. Gor Mahia me mwanyanĩ wa mbee mena point 56, namo imwana sya FC Leopards mwanyanĩ wa kelĩ mena point 52. Otieno inaletwa ndani huku. Timu wa AFC Leopards nĩwolangile yanya ya point mesanĩ ya KPL ĩtina wa ũkima imwana sya Kariobangi Sharks mbao 1 kwa vathei, mbao ĩla ĩvungiwe nĩ mũthaũki Tyson kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. Mzee wa madoba, Mboka Doba ameweka kwa Tyson Otieno, inaletwa ndani huku. Tyson ayelesya ũtũĩka wa ũvungi wa mbao ĩsu yake nũwetie nũendee kwĩtũma nĩ kana kwaĩlya ũthaũki wake. Kwa sababu ya ushindi ya leo, na inatupatia morale kwa sababu tunakaribia number one, na inatupatia reason ya kuendelea kufight hizo games zingine. I think ball mara mob ni instincts, na niliangalia juu nikaona kipa amesonga kidogo, so nikaamua kujaribu tu kuchip far post, na Mungu akafanya ikakuwa bao. Nake coach Fred Mbani aineena nĩwonanisye ũtanu wake ĩtina wa imwana syake kũkwata ũsindi ĩthaũnĩ yĩu, aiweta nũseo maendee kwĩyũmbanĩsya mathaũ ala angĩ mokĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmosa pointi syonthe. Ukiangalia brilliance ya Tyson imetusaidia, alafu unajua ukiangalia ni kama walikuwa wameamua Tyson na Kelly wasicheze. That's why sasa ilifika pale ilibidi sasa tufanye nini? At least tubadilishe mtindo wa kucheza. Sasa unaona tuingize Beja ndani. At least mtu pia anaweza kaa na ball, mtu anaweza fanya vile tu. Alafu tena ikakuwa, unajua ukiangalia Sharks walikuwa na a lot of rotation. Sasa ilikuwa lazima tu at least tuende pale ndani. Tuhimize wachezaji bidii ya communication na bidii ya kukabiliana na the third player, kwa sababu ukiwa unaangalia third player ndio wanatuumiza. Ule mtu ana run kutoka behind ndio anatuumiza kila time. Sasa ilibidi sasa tuanze kufanya kazi kumuhusu. Ukiangalia at least kipindi cha pili tumeweza at least ku resist hiyo situation na at least tukapata ushindi. Mathaũ ala angĩ mathaũkiwe nĩ kana APS Bomet makũie draw ya vathei kwa vathei na Nairobi United. Shabana maitandĩka imwana sya Murang'a Seals mbao 1 kwa vathei. Shabana maitandĩka imwana sya Murang'a Seals mbao 1 kwa vathei. Ulinzi Stars yatandĩka imwana sya Sofapaka mbao 2 kwa vathei. Ndi ripoti ya Mũtongoi Mathaũnĩ nĩtawa Joseph Kĩilũ. O tyo nthĩnĩ wa mosũngĩo asu nĩ kana ndatĩka mbũthũ syamina na ũvĩta, imwana sya Harambee Stars nĩsyakũna imwana sya Grenada mbao 3 kwa mũlũtũ. Nĩ mathaũ ala maendee ma FIFA Series, vala mbao sya Harambee Stars syekĩwa netinĩ nĩ mũthaũki Austin Odhiambo, nake mũthaũki Ryan Ogam avinga mbao ya kelĩ, na vala imwana sya Grenada syevinga mbao, yani own goal. Tũsonge na mbee, nĩ kana President wa CAF Patrice Motsepe nũtangasie kũtambũka vaa Kenya mweinĩ wa katano kũthũima ũndũ Kenya yĩendee na kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027. Falmata Kathale tũnengeleelye livoti ĩũlũ wa ndambũka ya Patrice Motsepe vaa nthĩ ya Kenya. President wa nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ vaa Africa, CAF, Patrice Motsepe nũtangasie kana akatambũka vaa nthĩ ya Kenya mwainĩ twathi kũthũima ũndũ Kenya ĩendee na kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027. Yĩĩ yĩthĩwa ĩvinda ya kelĩ kwa Patrice Motsepe kũtambũka vaa Kenya, ĩtina wake kũtambũka Kenya ĩvindanĩ ya finals sya mathaũ ma CHAN, finals ila syalanĩtw'e kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kasarani. Motsepe etambũka Kenya kavindanĩ kaa kamati ĩla ĩthũimaa iwanza ungu wa CAF ĩnanenganie livoti kyumwanĩ kĩthelu ĩiweta kana iwanza sya nthĩ ya Kenya syĩvikĩte iwango ila syĩtĩkĩlĩtwe kwalany'a mathaũ ma AFCON. Ndambũka ya President wa CAF vaa Kenya ĩkatwaiwa kũsukumĩa nthĩ ya Kenya kwaĩlya na kũseũvya iwanza sya Kasarani, Talanta, na Nyayo mbee wa President kũthũima ũndũ Kenya ĩyũmbanĩtye. Lilikana mathaũ ma AFCON makalany'wa nĩ nthĩ itatũ, yĩvo nthĩ ya Kenya, nthĩ ya Tanzania, na nthĩ ya Uganda. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, masyĩtwa makwa Falmata Kathale wa Kĩmanthi. Nĩ mũvea, Falmata Kathale nũndũ wa ũkatina vanini, ĩndĩ nĩ mweinĩ wa katano, ti mweinĩ twathi. Na kwa mavũa asu ma ndambũka ya President wa CAF nthĩ ya Kenya, Patrice Motsepe, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Mwĩ atũandĩke ĩta kĩthĩo tũkethĩana vaa tũkatine o vanini. Kwa yu nũtia mokonĩ make Robert Mũtukũ mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũo, wĩna ĩvinda mbĩte kuzu. Tiwa nesa. Nĩ mũvea kuzu nũndũ wa ũkatina o vanini, na ĩndĩ twenda ũminũkĩlya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we Mũkamba aĩlĩte kwĩka ata nĩ kana eyĩandĩkĩthye kura kwa wingĩ ĩtina wa kwĩtha maũnyuvaninĩ mavĩtu twĩthĩĩtwe tũyĩwa kana tũkula twitũ nĩ tũnini, na ĩndĩ nĩweew'a atongoi ma ngalĩko ya ũlei ala matambũka kaũnti ya Makueni mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ maithuthya andũ kwĩyumĩlya kwa wingĩ o ũndũ ũmwe na maovisa ma IEBC ala matwaĩĩsye ĩseso yĩĩ. Na ĩndĩ o ũtũmani ũmwe nĩona mũndũ kwasya Mũkamba ose kula, tũmwĩnũkye mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ mwakanĩ wa 2027, akasya twĩsĩ Kalonzo nĩ maũndũ kuma Malawa. Na ĩndĩ nũseo ũkaĩkĩĩthye kana ethĩwa ndwĩ na kĩvandĩ, osa kĩvandĩ, ĩyandĩkĩthye kura nĩ kana wĩthĩe nĩwasakũa mũtongoi ũla ũkwona kana nĩwe ũtonya ũkũtethya kana nĩwe ũtonya ũtethya kĩsio kyaku kana nthĩ ya Kenya. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalela maũvoo kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kaũntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua, matu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Kaũntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko, sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kaũntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo isionĩ imwe, matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kaũntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩtundumo, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 25. Na mũthya kaũntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua nini masaanĩ ma kĩoko, matu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.